Nyob zoo, ntawm no yog cov khoom khuam uas me nyuam yuav tuaj rau cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab lawv yuav los pub rau wb ob niag laus na. Muab thaij rau qhov no rau sawv daws tau saib. Yog hnub vam meej no es lawv ua yuav tuaj ua khoom khuam rau wb ob niam txiv ib leeg ib qho. Muab thaij tso no rau nej tau saib na. Yuav nco cov me nyuam txiaj ntsig, wb yug tau cov me nyuam los kuj tsis yuam kev thiab, kuj yog ib qho zoo uas lawv kuj tseem hlub txog wb ob niag laus thiab, lawv tseem ua khoom khuam los pub rau wb thiab no. Muab thaij rau sawv daws tau saib ua nco txiaj nco ntsig, zoo siab ua tsaug ntau ntau rau cov me nyuam na. Leej twg hnov lawm los kom zoo nrog wb zoo siab thiab. Li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib sawv daws. Cov no yog nyiaj na, nyiaj 50 phav na, 50 phav kij na, 50 phav kij na, nyiaj 50 phav kij xwb, ntau thiab, tsis tau muab suav. Kab ces lawv kuj muab ib li ntsis. Qhov ntawm no yog thaij ua duab xwb na, lam muab tso rau nej tau saib thiab. Sawv daws saib pom los kuj nrog wb zoo siab thiab. Cov me nyuam, yog tus ntxhais thiab tus vauv na, ob tug khaws wb caj qwb no. Tus sawv sab tom no yog wb tus tub ntxawg. Cov no yog cov ntxhais cov vauv cov tub nyab. Tus hnav tsho daj tom no yog tus nyab ntxawg na, thiab tus tub ntxawg. Ob tug los khaws wb caj dab no mas yog wb ob tug vauv yau kiag thiab. Cov vauv ces puav leej pab tag nrho thiab, puav leej muab nyiaj tuaj pub rau wb thiab. Cov tub ces kuj yog tus tub ntxawg xwb, cov ces tsis muaj. Tsis ua cas, zoo siab na, ua tsaug ntau.